Kadi ne nanglitum aphan than ingtung. Kahelo kangdat dam apinso atum dopikpik si kangdat dam ma nanglitum mathatha. Risomar atum abang thang lam ave, risomar atum ke bang kodane exam toktangdet pen pini lapu dokok thela lak pu atum ta chongdat dam atum ta do. Bate ne job longle ko, lapu kam choklem dam pu atum ta do de sitame sarmar atum ke hedi ave. Sarmar atum ke kompik, sarmar atum ke pilo ahem apiso aso cholongle school fee pimo ave, chomo ave si hadak kangdat dam de. Hadak kangdat dam. Sitame latum kacheplang nangji hadak kopi apotlo. Hem pen ke alangtum apiso aso pen chiri kangbo si hadak kam klem dampo. Lapen hadak ta alangtum kejoi ke kali kedo. Hadak kedo ta bang latrine dong asapha lone, ba kopi dong asapha lone. Sitame hedi ne hem dukbokji, ne hem chomo ave, dunmo ave pensi ne piso aso aphan kam keklem pidampo, ne klem pivaji pu atum kamatha atum kompik don atum. Hadak abang alangtum la asap ta salary longpo kadi. Laso salary pen hedi arloso chingkidet. Dak lo, Facebook use po. Facebook ka-use ta use peme ta thang lam ave. Di, majok ta use lo, neli ta use lo, ba nangli ta use. Sitame misuse abang klemri. Kali ma de, non ke lason kali. Hadak latum keklem nangji pilo. Risomar chikrongji. Sarmar amonit si risomar chikrongji. Phone kachingkiji 24 hours. Messenger pen chingkidet, non Instagram pen chingkidet. Instagram ta amen chelar seset seset, Facebook ta amen chelar seset seset. Apiso aso aphan kethan chobai ke, Facebook use je, Instagram use je neke. Ani call kachingki. Lapuson ta do don atum. Sita hedi, arnam kerong kepatun-ik ke mate de, apiso aso chinidet titi. Lasi, la nanglitum ning chidoi ta hedi, profile abang nanglitum check pememe tu. Ahok ma, kali ma. Lapen, chini-et ajirpi jirpo aphan arjulap le te, pinso aphan ta ning chidokri, arloso aphan ta ning chidokri. Athema, non malom ke asomar banghini chikakdak asap pemar ta dopik. Lapen te, non malom ke apiso pen chikakdak asarmar ta dopik. Lasi chirene lapen de nanglitum munthi non, laso pinso pen, laso arloso pen chikakdak lo pu lake thangthe mesenji pu nanglitum mathari. Itip jongsi hi kechodet aphak hedi, lake ingnim hikhi kedoveklo, don atum. Lasi, labangso alam neli kaningje ahok ma, ahok he ma, neli kachetongtang alam si nanglitum aphan ne labangso alam explain lo nanglitum aphan nangchethanlo. Lasi, lason ke nekai along ason ke, vangvedet si kimi majok along ta damdedet ne. Lalo alam abang ke. Neliphan hedi, la Hyderabad along room doropet. Inut banghini, ajirpo atum kaheno ajok hedi, pini arni. Sobir Teron labangso, habit ajo donangkok. Habit ajo donangkoklo, lapen nampi namdur ajo donangkoklo. Pi apotlo pulo tangte, jirpo atum kaheno ajoklo. Ne Hyderabad kedo 2023 ningkan penlo. Halaso pen ne monit aphan kerap. Kesung keboi pen chenglok. Keso ke-un-e pen chenglok. Lapen kam jam kiri pidun. Nelong monit nang contact pik lapen vangpik Hyderabad along. Lasi halaso along, non he jong neli video ke post do, YMAX pu, inut account ka-use abang, Facebook account ka-use abang, lake anu prek lelo, Babu Timung lo, Diphu 8 kilo asor, alangli ke drugs addiction, drugs chopik, duty ta drugs si chui. Lapen room kedo ta drugs si chui. Online pensi cho-order seset, a-link dosetlo. Kecho cho ta kali, biji ta chipi. Injection, la drugs he. Lake mek hini pen theklonglo. Latum si, ne hem ne rit nangkepridun, ne hem ne rit nangkekaidun. Non ne hem ne rit nangpavirdun klung. Babu Timung helo. Lapen secondly abang ke Samsing Tilo. Lasi nanglitum ta lapuson kemesen abangphu aphan hedi nongno kejodun, lapen kemesen abangphu aphan nangning kesodun pen lapuson ne live along nangphalang nodun po hedi, nangtum chelangnon. Nangtum nami saksi. Lapen neli Hyderabad along neliphan nangkakha ajirpo jirpi do-an sitame pini pen nangkha non je nephan achingki pensi kam longji mene, nephan achingki pensi salary longledet atum sitame nephan achingki ri non. Ajat a-problem sitame nephan achingki ri non. Pini pen ke neke rat aphan ke rap ta raprelo lapen ke nephan ke kerap ta nangchohang ri non lapen ke monit kedo along ke neke dosi dodelo. Habit haram. Nampi namdur ajo loksi pini pen ke neke dopo. Lasi kadokave arat sitame mo theklongji, Subir Teron kopi tong keklemji ne. Ne kadokave aphan ne pupe, tame la inut banghini, neliphan apasung abangphu atum aphan ke ne ta langdingde. Lapen atum ta kopisi nephan nangklem ma nangvi ma, nangklem nangklem ma nangvi nangvi non. Lapen netum an ke nang bor-i dit bor-ipo, nangtum aphan nangpavirdet aphan ke. Lalo.